Tsiku namba 11 utenga wapapili ndimeyo yamba 19 20 zomwezi ndili nazo utothoza chiponena uli koma tumwe nditsoka inu achumanu chifukwa mwalandiri atu zokusangalatsani. safuna kukhala olemera ayenera kukhala opanda mwayi. Muli nditsoka inu nonse muli kukondwa tsopano chifukwa mudzamva chisoni ndi kulira. Muli nditsoka pamene anthu onse akuyamikani, pakuti makolo anu anachita aneni onama zomwezi. Koma inu amene muli kumva mawu anga, kondani adani anu. Chitirani zabwino iwo amene adana nanu. Dalitsani iwo amene akutembererani. Pemphererani iwo amene akusautsani. Munthu akamenya patsaya limodzi, umpatsenso lizake. Ndipo munthu akalanda mkanjo wako, umpatsenso malayo. Aliyense amene akupempha kanthu, umpatse. Ndipo munthu akatenga zinthu zako, usamuuze kuti abwezere. Muzichitira anthu ena monga mumufuna kuti iwo akuchitireni. Ngati mukonda okhawo amene akukondani, mungayembekeze kulandira mphotho yanji. Ngakhale anthu osasamala za Mulungu amakondanso iwo amene awakonda. Ndipo ngati achitira zabwino iwo amene akuchitira zabwino, mungayembekeze mphotho yanji. Ngakhale osasamala za Mulungu amachitanso chimodzimodzi. Kodi mkazi ngoyenera kumkhudza? Kodi mkazi ngoyenera kukamba naye? Samanyazi. Iyayi, kondani adani anu, achiteni zabwino, muzikongoza osembekeza kulandira kanthu, apo mudzalandira mphotho yayikulu, ndipo mudzakhala ana a Mulungu wamwambamwamba. Pakuti iye amachitira zokoma, osayamika ndi oyipa omwe. Khalani achifundo, monga momwe Atate wanu wakumwamba ali wachifundo. Tipulumutseni Ambuye. Musaweruze ena ndipo Mulungu sadza kuweruzani. Musamatsutsa ena ndipo Mulungu sadza kutsutsani. Khululukirani ena ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Tsokani m'njira yanu Ambuye. Muzichite ena ufulu ndipo Mulungu adzakuchiteni ufulu. Pakuti muyeso omwe muyesana wa anzanu Mulungu adzatsata omwewo. Kodi wakhungu kutsogolera wakhungu mzake? Atatero sadza konse. Chifukwa ninji uona chitsotso chili mwa msako osasamala chili m'maso mwako? Titsogolereni Ambuye. Tikufunani sopana Ambuye. kodi Yesu amalimbikitsa bwanji ine mu ubale wanga? Kodi amati chiyani za ine pa zomwe ndili nazo? Kodi akulimbikitsa bwanji pa mphoto zanga?